als alleréischt an natierlech och léif Elteren, Dir Dammen an Dir Hären a léif alleguerten. Schéin, dass Der haut de Moien an de Beetebuerger Park komm sidd an och häerzlech wëllkomm um Kannerrechtsfest. Et geet eigentlech drëm, et gëtt vill iwwer d'Kannerrechter geschriwwen, geschwat, datt mer se och eng Kéier feieren an datt mer se zesumme mat de Kanner, déi jo d'Haaptinteressenten dofir sinn, feieren, eis e Moment huelen, wou mer d'Kannerrechter an de Virdergrond stellen a se aktiv eng Kéier zesumme mat de Kanner spilleresch an an enger flotter Ambiance, an engem flotte Kader uginn. Wichteg awer, datt mer d'Kannerrechter net nëmme gesinn, fir se bei déi Jonk ze transportéieren. Ech mengen, och mir Erwuessener mussen eis ëmmer nees bewosst sinn, wat Kannerrechter sinn a wat fir eng Plaz mer an eisem alldeegleche Liewen de Kannerrechter mussen dach awer accordéieren. Mir fannen als Gemengenverantwortlech natierlech, dass dee Park sech immens gutt eegent, well et déi Plaz ass, wou am Joer Dausenden an Dausende Kanner hikommen. A vun dohier eegent et sech gutt, fir hei och symbolesch ze weisen, hei gëtt d'Inklusioun gelieft, hei gëtt de Respekt gelieft, d'Zesummeliewe fënnt hei statt. Jo, den OCAJ, den Ombudsmann fir Kanner a Jugendlecher, Ass am Fong do fir wann e Kand, e Jugendlechen oder seng Elteren oder Geschwëster den Androck hunn, dass d'Rechter vum Kand eben net net respektéiert ginn. Da kann ee bei eis kommen a reklaméieren. Dat ass dat am Fong eng Meckerkëscht si mer. Wat geschitt elo wann ee bäi eis kënnt? Ass esou, mir lauschteren no an dann, wa mer mengen, dass effektiv d'Rechter vum Kand do net richteg zum Droe kommen oder dem Kand net richteg nogelauschtert ginn ass, da kucke mir déi Persoun oder déi Ariichtung ze kontaktéieren, dat ze klären, respektiv maache mer eng Recommandatioun, eng Empfehlung. An der Konventioun, do ginn et 54 Artikelen a mir picken eis dann ëmmer een Artikel eraus, dee mer do wëlle ganz besonnesch valoriséieren. Dëst Joer ass et den Artikel 12, dee seet, datt bei all Décisioun, Entscheedung, déi geholl gëtt an déi d'Kand betrëfft, D'Kand soll seng Meenung kënne soen. 't ass gutt, dass déi Mënschen et nogelauschtert hunn, wat mir gesot hunn an de Buergermeeschter. Dowéinster hu mer hu mer de Minister agelueden a mir hunn e gefrot, ob hien eis nolauschtere kann, wat d'Kannerrechter genau sinn. Also d'Schoul ass mega wichteg. D'Schoul? Ja. An d'Bildung. Iessen au! Mir sinn haaptsächlech mam Office national de l'enfance, wou mir dann awer eng koordinativ Roll hu fir alleguerten d'Hëllefsmesuren, haaptsächlech wa mer d'Rechter vum Kand eng Kéier net esou agehale sinn oder d'Wuel vum Kand eng Kéier net esou respektéiert gëtt, dann hu mir eng ganz Panoplie un Mesuren. An do si mer natierlech ëmmer frou, fir op all Acteure kënnen zeréckzegräifen, egal ob dat elo am preventive Beräich ass, wou Kannerrechter promouvéiert ginn an awer och déi, déi konkret Hëllefsmesuren ubidden. Dofir ass et eis scho wichteg, och dee ganze Réseau ze hunn an ze fleegen. Ee vun eisen Haaptsujeten ass Cybermobbing. Ee vun eisen Haaptsujeten ass och fir iwwer Hate Speech ze schwätzen, dat heescht wann een ugefeint gëtt, zum Beispill opgrond vu senger Nationalitéit, sengem Geschlecht oder esou weider. An dat probéiere mer eben am Kader vun de Kannerrechter dann haut unzeschwätzen. De promouvoir la bientraitance à l'attention de tous leurs bénéficiaires et de de travailler à lutter contre la maltraitance. Ech sinn d'Mimi an ech si vum Kannerbüro Wolz engagéiert ginn, fir d'Kanner ze informéieren an och hir Ideeën ze ze captéieren, fir ze wëssen, wat hinne wichteg ass. De Kannerbüro Wolz setzt sech am Fong dofir an, dass d'Kanner kënnen deelhuelen un deene Saachen, déi si eben direkt betreffen. Dat heescht, mir beschäftegen eis vill domadder, wat ass d'Meenung vun de Kanner, wat wat stellen si sech vir vun deene Beräicher eben, déi si betreffen, an net just eng Meenung dozou ze formen, mee och se ausdrécken ze kënnen. Zur politescher Bildung gehéiert, datt een einfach seng Rechter kennt. A Kanner hu Rechter an se sollen déi och kennen. An do gëtt et virun allem ee Recht, wat eis ganz besonnesch interesséiert, dat ass d'Recht Nummer 12, wou et ëm Participatioun geet. Dat heescht, d'Kanner sollen net nëmme wëssen, wat hir Rechter sinn, mee se sollen sech och kënne fir se asetzen. Ici aujourd'hui, l'idée c'est vraiment aussi de de discuter, de présenter un peu aux gens qui qui aux visiteurs un peu ce qu'on fait, qu'est-ce que c'est exactement et d'en discuter. C'est important parce que ça fait souvent peur tout ce qui concerne la violence sexuelle et sur les enfants, c'est un sujet un peu tabou, c'est un sujet un peu difficile. Donc c'est important de voilà de leur dire ben non en fait on, on, on fait du positif et puis c'est surtout en connaissant les choses, en sachant que ça existe et qu'est-ce que c'est exactement, c'est comme ça qu'on peut s'en protéger. All zesummen denken ech mer, datt mer do sinn, fir eben dem Kanner. Kanner déi Chance ze ginn vu Participatioun, him d'Moyenen ze ginn, sech auszedrécken. Dann hu mer d'Aufgab awer och als Ministère selwer an eisen Zoustännegkeetsberäicher kucken, datt d'Kannerrechter natierlech do gelieft ginn am Alldag an och weisen, wéi gewënnbréngend et ass, zesummen d'Kannerrechter ze respektéieren, zesummen awer och e Fräiraum fir Kanner a fir Jonker ze schafen, wou wierklech dann fir eng gutt Entwécklung och och si kënnen garantéieren. Dem Kand och de Message ginn, du bass bei deenen Decisiounen net eleng, och wann s de eng Entscheedung solls huelen oder de Jugendlechen, du bass net eleng, mir sinn zu vill fir dech do. Mir hunn awer eng grouss Kanneraarmut, e groussen Aarmutsrisiko. Mir hu vill Famillen, wou d'Enner net méi zesumme kréien an do fänkt schonn d'Diskriminatioun un oder d'Exklusioun. Déi Kanner hunn aner Startschwieregkeeten. Wann ech nëmme kucken, dat wat haut bei dësem Dag am Mëttelpunkt stung, d'Recht op Participatioun, do zitt een immens vill Positives draus, an net nëmmen als Kand oder als Jonke, wann ech ka participéieren, wann ech mer eng Meenung maachen, wann ech mech och mol heiansdo ka reiwen un der Meenung vun deenen aneren. Kannerrechter kënnen do zu méi Chancëgläichheet bäidroen, wa mer systematesch, an dat mengen ech an alle Liewenssituatiounen, d'Stëmm vun de Kanner héieren an d'Meenung vun de Kanner anhuelen. An duerfir fannen ech et ëmsou méi wichteg, d'Kanner ëmmer ëm hir Meenung ze froen, se an alle Entscheedungen, kandgerecht natierlech, ze involvéieren. A sou kréie mer et dann awer hin, alleguerten d'Meenungen ze héieren, méi tolerant ze ginn an deementspriechend dann och méi sozial Gerechtegkeet ze hunn, andeems och jiddwereen déi Méiglechkeet huet, an allen Decisiounen, awer och an alle Wënsch gehéiert ze ginn. Ech menge Kannerrechter ass näischt, wat een, wou een iergendwann eng Kéier ka soen, elo hu mer et erreecht a elo hu mer, kënne mer et ganz ofhaken. Et ass e permanenten Effort, dee mer mussen, dee mer musse maachen. An duerfir sinn ech frou, datt eise Service fir d'Kannerrechter vum Ministère da och dës Initiativ hei hëlt, fir eemol d'Joer op Beetebuerg an de Park ze kommen, fir ze soen, Dat ass eisen Dag vun de Kannerrechter an do soll eigentlech jidderee kënne matmaachen.